Businessimut saqqummersitat kapital 9 atualerpara. Tassunga killissimariarama ingerlateqqilerpakka. 1-iminngaanniit 8-mut videotigivakka, takerusukkukku takisariaannaavatit. Kapitel 9. Inngilit tallimaata qarlortaasuani supimmagu takuara Ulloriaq qilammit nunamut naloriunneqartoq. Taassumunnga tunniunneqarpoq itinersuup puilasuata matuersaataa. Taassuminngalu itinersuup puilasua ammarmagu tassannga anialerpoq pujoq aatsitsivissuup pujuatut ittoq. Seqinerlu silaannarlu putsumit puilasumeersumit taallerneqarput. Putsumit aniapput pillertat nuna qallerlugu taakkulu piginnaatitaapput nunarsuup skorpioniisa piginnaanerisa assinganik. Kisianni oqarfigineqarput nunap ivigai qorsuusulluunniit allat orpiilluunniit ajoqusissanngikkaat, inuilli qaamikkut Guutip naqitsisaanik nalunaaqutserneqanngitsut kisiisa ajoqusissagaat. Peqquneqarput toqorassanngikkaat, kisianni anniartissagaat qaammatini tallimani. Anniaatillu assigissavaa inuup skorpionimit kapineqartup anniaataa. Ulluni taakkunani inuit toqu ujassavaat nanissanaguli. Toqujumallissapput, toqulli qimarratigissavai. Pillertat isikkumikkut assigaat hissit sorsunnissamut pisatsersukkat. Niaqormioraat niaqorutitut ittut kuultiusut inuttullu kiinaqarput. Nujaqarput arnat nujaasa assinganik kiguteqarlutillu løvit kigutaattut ittunik. Saattuaasaqarput saattuaasat saviminiusut assinganik, suluppalunnerallu nipeqarpoq qamuterpassuit hissillit saassussillutik pisorpaluattut. Pamiusaqarput iguutilinnik skorpionitut, pamiusaaniipporlu pissaanerat inunnik ajoquteqalersitsisinnaasut qaammatini tallimani. Kunngimittut naalagaraat itinersuup inngilia hebræerisut taaguuteqartoq Abaddonimik, grækerisullu Apollyonimik. Eqqanaartuut siulleq qaangiuppoq, tulliuppulli suli marluk. Inngilit arfernata qarlortaassuani supimmagu tusarpara nipi pilliiviup kuultiusup Guutip saavaniittup nassuusartaanit sisamanit oqartoq inngilit arfernannut qarlortaassuaatilimmut. Inngilit taakku sisamat kuussuup Eufratip sinaani qilersorsimasut qilerussaakkit. Inngilillu taakku sisamat nalunaaquttap akunnerata ullullu qaammatillu ukiullu aalajangersimasup nalliunnissaannut piareersimatitat qilerussaarneqarput inuit pingajorarterutaannik toqoraasussanngorlugit. Sakkutuut hiistersut 10.000-ilippassuit 10.000-it marloriarlugit amerlassuseqarput. Amerlassusiat tusarpara. Taamalu takorloornikkut takuakka hiistit taakkunanilu hiistersut. Aappallarissunik tungujortunillu taartunik ikuallassaatitullu sungaaqqitsigisunik saattuaasaqarput. Hiistillu niaqui soorlu tassa løvit niaqui qarninillu inneq pujorlu ikuallassaallu aniapput. Perluit taakku pingasuit tassa inneq pujorlu ikuallassaallu hiistit qarninit aniasut inuit pingajorarterutaasa toqutaassutigaat. Hiistimmi pissaanerat qarniniippoq pamiuiniillunilu. Pamiuisalu assigaat pulateriaarsuit niaqoqarpullu taakkulu atorlugit ajoqusiisarput. Inuilli amiakkuusut perluutinit taakkuninnga toqutaanngitsut assammik sanaavi tununngilaat, pallorfigiuarpaammi anersaapiluit Guutiliallu kuultiusut sølviusullu kanngussaasullu ujaraasullu qisuusullu. Takunnissinnaanatillu tusarsinnaanngitsut angalasinnaanngitsullu. Tununngilaallu toqutsisarnatik angakkuartarnitillu kinguaassiuutitigullu inuunerluttarnitik tillittarnitillu. Amen.